Salom ras mejuah-juah man banta kerina ngon perpulungen i ja pa pe kita ringan. Tentunya toto ras arapenta kita kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah, dingen tetap semangat i bas kita ndalani kegeluhenta. I bas wari sendah enda seh me paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta, e maka mari sipesikap lebe dirita, sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, Sura-sura Yesus Bangku. Sura-sura Yesus Bangku, ersinang salpeta, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinang sal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinang sal terang, ku tetap ersinang sal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku, pehagap turang senina si sampat-sampaten. Ersinang sal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinang sal terang, ku tetap ersinang sal. Kupindo Yesus dapeti jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinang sal ngikutken Tuhan e. Ersinang sal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinang sal terang, ku tetap ersinang sal. Mari sibulat ukurta ras kita ertoto. O Dibata Bapa si ermulia, si dem i bas kekelengen, ngataken bujur kami man baNdu, i bas bage belinna kekelengenNdu si tetap nemani kegeluhen kami. I bas paksa enda seh me paksana kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami, e maka mindo kami gelahna kuasa KesahNdu si Badia si mereken kepentaren man kami. Ngerana kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas PJJ-nta wari sendah enda ibuat i bas Kitab Matius 16 ayat 5 seh 12. Matius 16 ayat 5 seh 12, i jenda iogeken kami man banta kerina. Kerna ragi kalak Parisi ras kalak Saduki. Asum Yesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Yesus man ajar-ajarNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajarNa e, jenari nina sapih-sapih ia, "Perbahan lupa kita maba roti maka bage nina." Tapi ieteh Yesus kai si icakapken ajar-ajar e, e maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Langa kin ia lalap iangkandu? La kin ingetndu asum Kucepik-cepik roti si lima ngkibul guna 5.000 kalak, piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si pitu kibul guna 4.000 kalak, piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti? Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Yesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajaren kalak Parisi ras kalak Saduki. Terjeng jenda pengogenta. Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta sendah enda, e me nggeluh benar ula pakakndu. Nah, sehubungen denga ras perpulungen jabu-jabuta minggu si lewat, e me garis besar pelayanan GBKP. Lit sada pernyataan si ngatakensa banyak orang ingin kebenaran berada di pihaknya, tetapi hanya sedikit yang mau hidup dalam kebenaran itu. Kuga kita selaku pengikut Kristus, terlebih tupung kita i bas kiniseran erkiteken perbeben ntah persoalen nggeluh, nggit janah pang nge kita tetap nggeluh i bas kebenaran Dibata? Ntah terjeng siarapken nge kebenaran Tuhan seh man banta? Arah Kata Dibata sekalenda ibabai kita nggeluh, benar ula pakak. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabuta i bas ogenta ngerana kerna Yesus si nuriken kata pertenget gelahna erjaga-jagalah ras waspada nandangi kalak ragi, kalak Farisi ras kalak Saduki. Kepeken la iangka ajar-ajarna kai si maksud Yesus enda. Iakap ajar-ajar, harus ia maba roti guna bekal kalak enda i bas perdalanen ngepari dano. Ragi e me kap bahan si enggo ifermentasiken, si enggo icampurken ku bas roti, gelah roti e menjadi kembang ras lembut. Adi silen i bas ayat 9 seh 12, i je maka ieteh murid-murid enda ajar-ajar Tuhan Yesus, maka kai si maksudken Yesus enda la nuriken kerna ragi. Labo ate Dibata ngerana kerna roti ras ragi, tapi e me sada gambar si ituriken Yesus guna mpersingeti ajar-ajarNa kerna pengaruh kalak jahat ras pengajaren bage pe keyakinen kalak Parisi ras Saduki. Ajaren si salah e ikataken i jenda ragi. Engkai? Sebab ajaren kalak Parisi ras Saduki enda enggo lepak erkiteken buen ia memake logika, akal pikirenna. Seh maka labo ia tek nandangi kekeken kalak si enggo mate. La ia tek nandangi litna malekat-malekat, bage pe la tek ia nandangi kesah ntah pe roh, ras kerina si la banci iterangken alu logika, labo masuk akalna. Tentu pengertin si bagenda banci mabai kalak papak erkiniteken man Dibata. E maka Yesus mpersingeti ajar-ajarNa gelah tetap nggeluh i bas pengajaren si benar. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas bahan perpulungen jabu-jabuta sekalenda, Yesus labo saja mpersingeti ajar-ajarNa kerna ajaren si jahat. Tapi Yesus mpersingeti kita kerina gelah ula kita terpengaruh i bas kita salah dalan. Bagi nina tema i bas wari sendah enda, nggeluh benar ula papak. Ate Dibata gelah kita kalak Kristen si erkemalangen man Dibata la ngikuti uga kegeluhen kalak Parisi ras Saduki si memandang agama enda sebagai ilmu rasio ntah pe akal logika ngenca. Tapi ate Dibata gelah kita kalak Kristen si erkemalangen man Dibata gelah nggeluh i bas kebenaren bagi sentudu ras ngena akap Dibata erpalasken uluna e me Pustaka Si Badia. Sebab Dibata ngajarken kerna kekelengen, ngajarken tentang ngalemi salah. Janah i bas jaman genduari enda enggo melala tersebar ajaran-ajaran si banci menyesatken kita. E maka ula min kita lepak ntah pe papak i bas pengajaren Dibata. Ngasuplah kita njagai dirinta alu pengajaren Kata Dibata. Perpulungen jabu-jabuta, wari sendah enda ngajuk kita gelah ngangkai kai kin garis besar pelayanan ntah pe GBP, GBKP. Perlu sieteh maka tujun GBP, garis besar pelayanan GBKP enda, e me sebagai sumber acuan guna erbahan program-program i bas kerina wilayah pelayanan GBKP, sue enda ras visi ras misi GBKP, khususna 5 tahun ke depan. I bas minggu si lewat, adina singet, uga kerna bahan perpulungen jabu-jabuta, nuriken kerna GBPK, enda merupaken hasil pergumulen subuk secara lokal i tengah-tengah runggun, bage pe seh ku tingkat sinodal ras universal. Tapi GBK enda uluna ntah pe sumberna tetap arah Kata Dibata, janah tujunna guna si ngena ate Dibata. Bage pe i bas 5 tahun ke depan, tahun 2021 enda seh ku tahun 2025, strategi utama pelayan GBKP e me kerna inovasi. Inovasi labo maksudna kita harus rusur erban sesuatu si mbaru. Tapi enda ngerana kuga kita tetap berkreativitas i bas pelayanan. Umpamana i bas masa pandemi enda, mbue pelayanan i tengah-tengah gerejanta make secara online ntah pe live streaming, subuk i bas YouTube, bage pe i bas secara online, Facebook, ya, ras si debanna. Memang enda sada hal si positif i tengah-tengah masa pandemi enda, guna meningkatkan pelayanan man kerina perpulungen. Saja perlu kita metenget, terbeluh kita mengkaji ntah pe menganalisa i bas bage buena pengajar-pengajar ras aliran-aliran agama si deban. Artina harus kita beluh membedakan apai si sue ras Kata Dibata, gelah ula kita papa. E maka enda me gelahna kita nggeluh i bas koridor, maka kita pe ipersingeti kerna GBP, garis pelayan GBKP, gelahna bage reh tangkasna uga kerna kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan Dibata, si sentudu ras si ngena atena. Enda me Kata Dibata si seh man banta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Perpulungen kekelengen Tuhan, meriah ukurta, i bas kita enggo ndengkehken Kata Dibata, e maka i bas keren ukurta, mari si endesken persembahenta man Tuhan, i bas kita ngendesken persembahan man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 254, Isuruh Dibata si Seh kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, ras kita ertoto. Bujur sehken kami man baNdu Tuhan i bas keleng ateNdu, si tetap iucapken kami nemani kegeluhen kami. Bapa si Surga, enggo idengkehken kami kerna kataNdu, Tuhan si masu-masu, gelah arah kataNdu enda pe banci mabai kami nggeluh i bas kebenaren, gelah ola kami seh ku kelepaken i bas perdalanen kegeluhen kami, Bapa. Tetap kami nggeluh i bas pengajaren Kata Dibata. Pasu-pasu, Bapa, kerna persembahen si iukurken kami, gelahna banci tuhu erguna ipakeken i bas tengah-tengah pelayanan gerejaNdu. Bage pe pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ngendesken persembahen enda, tetap tambahiNdu rejeki, berekenNdu kesehatan, pasu-pasu isi jabu kami kerina anak-anak kami, Tuhan si masu-masusa kerinana, Tuhan. Nandangi perpulungenNdu si lit i bas kota enda nge kula Tuhan si masu-masu, e me Nande Lisda beru Ginting, bage pe Bapa Heri Ginting, Bapa Hendra Sembiring, bage pe iting wahyu ras perpulungen si deban si lit i bas kota enda kula Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Endam pertoton kami Bapa, lembusa dosa si ban kami, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Guna ndungi perpulungen jabu-jabuta, mari sipuji Tuhan sekali nari bas Kitab Ende-endenta nomor 323, Sura-sura Daging Lawanlah. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Mari sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu erpadan min, reh min kirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i dosa si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, tetap jaga kesehatenta.